Time now for our bite of the week. Well, we actually have bites, and they come from the four men who braved the raging waters of the Sandy Gully in St. Andrew on Wednesday to rescue a 12-year-old girl. Now, the girl was trapped while attempting to cross the gully in heavy rains. Here are our bites of the week. When we hold her, yuh know, she nuh seh nothing, yuh know. She just a hug mi tight and a tremble. But when we reach cross, she a seh thanks, and di lady a seh thanks. Brave it and just go fi her, 'cause she a get nervous, and we nuh want she fall inna a tantrum and go leggo offa di likkle branch. And we nuh want she leggo. So we haffi just do it and just tek her out. Feel proud, man, and ting, man, but it wasn't so easy, yuh know. We have to fight di water. Yuh know, mi short, mi is a short man, yuh know. Yuh see mi? Way up a we waist it reach, and we haffi a fight we foot dem a go inna it, a go cross. And when yuh see di water a fight and yuh haffi a fight, how yuh feel at dat time? Weh dat cross? Feel weak, foot dem feel mash up, and mi a seh, "No, mi cyaan give up, yuh know." 'Cause mi is a father too, right? And yuh haffi care fi dem. And one ting we can just tell unu, when di gully, when unu see di rain set up pon di hill, unu come outta di gully. 'Cause if we never deh here, memba, we nuh know how it woulda manage.